Adong do songon i do bagasanta sian kumpulan Pemudi Baru dohot tupa pribadi-pribadi, alai dipapungu hami do. Simanuk nidok hami, nina tu hamu pomparan ni amangboru on. I pe sai anggiat ma diramoti Tuhan hamuna, ampuan amangboru on tu bona pasogit dohot angka mangulahon adat na di sana. Sahat hita tu Bajawa. Jadi, sampalak do tong tokok hami hata. Nga piga-piga borngin on ro do hami. Jadi i pe, di hamu pomparan ni amangboru on, otik na so dia pe na dipapungu hami tupa pribadi-pribadi, sai las ma rohamuna manjalo. Tu bona suhut on, baen hamu ma musik laho partusi. Gabe, amang, gabe. partingkian on, singkop di ulaon parsaor ma tu ahu di natuatua nami on. Tongtong hamu rade di na mangurupi, di na maniroi. Tarlumobi ma di bagasan partingkian on, di naung pinasahatmuna marhitehite tumpak pangurupion di hami hasuhuton bolon, i ma Situmorang Sipitu Ama. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, bagot na marhalto ma di agatan ni robean. Horas ma hami manjangkon di angka pangurupionmuna na manjalo nang di angka tumpak. Gabe ma hamuna raja ni dongan sahuta nami na mangalean. Songon i ma nangkaning raja ni dongan sahuta, molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, i ma marhitehite juhut na marsaudara i dohot mual sitiotio i. Las ma rohamuna raja ni dongan sahuta nami, asa hata ni natuatua do na mandok, sihidip ma sihompa, holong las ni ruma. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami sian hasuhuton bolon tu hamuna raja ni dongan sahuta nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Sidung boti ma hami raja ni dongan sahuta. Jadi, mauliate ma di hamuna hasuhuton nami. Ada jaloonmuna songon parsirangan sian natuatua on, ai do nangkaning na sungkun. Ai baen na hupasahat da. Ia hamu do mangido, inang, ndang hami mangido. Parmusik nami. Iya, parsirangan. Adong dope partingkian satongkin. Ya. Undang parsirangan. Di hamu saluhutna, pomparan ni tulang on dohot sude hita, pertama do hita mandok mauliate tu Debata pardenggan basa i, di asi ni rohana boi denggan ulaon adat parsaurmatuaon ni tulang on taulahon sahat tu tingki on. Molo on nama terakhir sian kelompok, annon tu huria nama merasa. Jadi sungguh luar biasa holong ni Debata di tonga-tonganta. I ma sihamauliatehononta di ari on. Tarida uli jala denggan goar ni tulang on. Ai ro do nangkin sian angka desa Labuan marhite tulang on di angka hadengganonna marsaor dohot angka dongan. Di holong ni do nang di punguan ni PSSAB Kota Tanjung Balai. Tulang on pe, on do songon i di punguanta PSSAB Kota Tanjung Balai. Jadi sidohonon nami, tarlumobi ma di holengku dohot namboru, hamu ma uluan na mamboan goar ni tulang on. Hata na boi pasahat hami sian be na mewakili be. Jadi on pe pasahat hami ma tu raja i tulang nami. Mauliate. Tu Amanta Debata, sude hamu pinompar ni tulang na burju on, lam tu dengganna di patangiang nami, laengku dohot di paribanku saluhutna. Ndang adong na hurang di Tuhan. Ndang adong. Jadi dibahen urut hami angka ulaonta sadari on, denggan do sisamporna parpudi ni annon, pataruhon hami marsogot tu inganan parsatongkinan i. Mungkin atik dia hami ndang adong boi dohot laengku dohot hamu sude angka pariban nami, tangiang nami ma tu Amanta Debata boi hamu dipas-ipas sahat tu pasahathon tulang on tu inganan parsatongkinan i, boi mulak muse tu Tanjung Balai on, songon i ma hita mangingani ingananta be tu angka desa na ulaon. Songon i ma pangidoan nami tu Amanta Debata. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, nga simpul sude ulaon on hita baen sahat tu pasahathon na tuatua on tu inganan parsatongkinan i. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma pangidoan nami tu Amanta Debata. Songon i ma hata sian hami boru, na sahat ma tu hamu hulahula nami. Mauliate ma tulang nami. Sadari on tutu denggan ulaon on, jala ndang adong na hurang. On ala ni tangiangmuna do on, manang ala ni tangiangta do on tu Tuhanta, asa boi denggan ulaon on, singkop sude boi tapataru annon amang on tu parapat di inganan parsatongkinan i. Jadi tu hamu ala edangku, dohot sude angka anggingku, denggan pengurus. Molo dibereng nian damang on di tingki hangoluanna, terkhusus tu ahu da, tu ahu do baru. Tung mansai godang do nian na diingot sian damang on. Hata pasingot dohot ajar-ajar tu adat. Alai memang baen ma on. Sai suru bapanta on do memang. Ingkon malo do ho nian, da suru raja parhata. Naeng do nian. Alai boha ma, karejo do tu mambaen. Gabe songon tarlambat. Sai lehon bapanta on do adong opat buku di ahu. Asa sijaha, hujaha do alai ngantuk mulu. Ai adong boto, adong na loja i. I do memang baen. Jadi sekian banyak, mungkin ada waktunya saya akan belajar untuk itu. Ditambah misalkan ketua on, karena malo sude, mbak pun. Jadi di angka halak abang, dohot angka ibotongku, dohot laengku. On nga sarupa songon di ahu, sia ma hami, ahu ma siampudan. Pas songon on ulaon. Tung mansai sonang do baen on. Ndang be sipingkir on susah-susah. Alani aha? Ndang adong be na tinggal na habis dison. Ndang adong be. Holan abang, angka ibotongku dohot laengku nian. Disi dipasahat pe on tu tano parsatongkinan i. Boi ma nian hita mardame, unang be adong na tinggal permasalahan. Ingkon denggan do. Sahat annon hita olo tu sahat. Hulala nian, holan i do boi dipasahat sian pengurus. Ahu so antusi be pasahathon hata umpasa, hulala boi do pasahathon ni ketua hata umpasa i. Punguan na marhabot ni roha, tarilu-ilu jala marlas ni roha. Boasa hudok songon i? Marhabot ni roha do, alana parsirangan na pardagingon dohot natuatuanta on. Jala dibahen ni habot ni roha i, tarilu-ilu hita, tarilu-ilu hita tumanangis. Alai di balikna i, nga saur matua damang on. Berarti nga sude be tanggung jawabna tu angka ianakhonna, tu abang dohot ibotongku, laengku sude. Nunga selesai be, nga sonang be rohana. Saguru ni Tuhanta do ngoluna, dohot di ngolunta sude ate. Mangolu manang na mate, saguru ni Tuhanta do. Sonang ma gabe, tumandangkon sitadoan arimuna ma gabe. Alana hubereng hami, dibereng hami dongan tubumuna, hamu masipaoloan jala masipairing-iringan. Jala hudokkon hami ma, bagot ma na madungdung tu bilo-bilo na marajar, sai salpu ma angka na lungun, sai ro ma angka na jagar tu joloan ni ari on. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, sai sahat ma hita leleng mangolu jala horas-horas. Boti ma hata sian hami, mauliate. Di bagasan las ni roha do hita tong, nang pe adong na mardok ni roha. Ate, alana didokkon mardok ni roha, sirang ma badan tu badan, ate. Jadi na bodari, atung godang hurasa hata na nidok nami tu hamuna, tu angka pinompar ni damang on. Jadi molo sian hami pengurus BPH PSSAB Kota Tanjung Balai nunga be, ya, moru ma bulang-bulang nami, apalagi natuatua on merupakan suatu penasehat do di punguan PSSAB Kota Tanjung Balai. Sibaen nasehat do. Jadi na roha nami tu hamuna angka anak ni natuatua on, tarlumobi ma di ho anggi, ate. Ba ihuthon songon dia na denggan dibaen ni natuatua on. Na denggan i ma ihuthon, na roa i tinggalhon hamu ma, ate. Jadi i ma sidohonon nami, jala punguanta tong do patupahon na turut berduka cita sian punguan i di hita tu anggota nang pe tu na parjolo maninggalhon hita. Jadi nang pe songon i, ya, hita do na patupahon i. Songon dia pe rumang ni anggaran dasar ni punguan on, hita do na patupahon on jala tu hita. Jadi sesuai dohot anggaran dasar pasahaton nami ma songonari tu orang tua na meninggal, i ma tu ampara nami R. Situmorang boru Guntung dohot tu lae nami Ama ni Feby Sianturi boru Situmorang. Nang songon i tu anggaran dasar ni natuatuanta on, ate. Jadi dison tong do dipatupa punguan i, ya, dipatupa punguan i do tong merupakan teken les na laho mangurupi hamuna, ima di partuat ni natuatua on. Jadi pangke hamu ma i hona denggan. Ate, songon nidok ni natuatua ma, songon hata ni na matua ma dohonon tu hamuna. Balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe hamu na marhulahula boru, marhaha maranggi, markata adik, molo tongtong hamuna marsipaolooloan. Hami ma i do parjolo anggaran dasar tu, ya, R. Situmorang boru Gultom dohot Ama Feby Sianturi boru Situmorang. Parmusik nami, ala naeng pasahat torang hata sasar ma hami dohot tongtong ripe. Baen ma laguna, lagu Situmorang. sian hami pinompar ni ompunami Ompu Tuan Situmorang. Baen ma amang, hasahatan i, aha i? Jadi, denggan do mardalan ulaon adat parsaurmatuaon ni bere nami di partingkian on. Pangidoan nami, tong ma martangiang hami tu Amanta na martua Debata. Simaroha ni Tuhan. Sai dijalo pinomparna ma sude angka hata pasupasu na pinasahat ni saluhutna di angka na marholong ni roha di hamuna. Mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo, suang songon i dohot dongan sahuta. Jadi on pe tutu asa paampuhonon nami ma ulaonta sadari on, asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa tingko ma inggiringgir, bulungna i ratarata. Hata gabe, hata na uli, hata pasu na pinasahat ni saluhutna angka na marholong ni roha di hamuna. Sai pasauthon ma Amanta Debata. Ima tutu. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata pasu, angka tangiang, hata gabe na pinasahat ni sude angka horong ni hulahulamuna, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat do ulaon saur matua ni bere nami di partingkian on. Asi ma roha ni Tuhan di angka pinompar ni bere nami on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Jadi on pe raja ni amangboru, ampu hamu ma angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahat ni saluhutna di angka horong ni hulahulamuna, tulangmuna dohot dongan sahuta. Sidok boti ma hami sian tulang Sinaga. Mauliate ma tulang. Mauliate ma hita sasudena. Ya, ulos pola, dokkon ganjang-ganjang ale. Ya, sai anggiat ma angka nami tulang nami, pasahat ma sahat ni Tuhan i, Tuhan i, Tuhan i, Tuhan i, pasu-pasu. Holan hata mauliate do na boi dohonon nami tu hamu. Sai anggiat ma, sai lam ganjang ma umurmuna, sai anggiat ma hamu hasehatan dohot las ni roha. Songon i ma. Amin. Jadi, bah, adong. Mauliate ma di hita saluhutna. Martangko sian toru ma hami raja nami, mandokkon mauliate ni roha nami tu saluhutna situan na torop. Parjolo ma hudokkon hami tu pariban nami, bere ibebere, pomparan ni sipitu ama na adong di Tanjung Balai on, na mangaradoti mangulahon ulaonta di bagasan sadari on, di singkop sude pangulahon i, di angka ruhut ni parhorasan denggan sahat tu hapeahan. Mauliate godang ma di hamu saluhutna pariban nami na manghobasi di ulaonta sadari on. Songon i ma nang di raja ni hulahula nami. Mauliate godang ma di saluhutna raja ni hulahula nami. Tung so tarsuhat hami do saluhutna burju ni hamuna hulahula nami. Boi so torop sude denggan lehet ulaon i, ulaon parsaurmatuaon ni hulahula nami. Tung torop na sibuhatta do diboan hamu tu hami pinompar ni natuatua on, boi dituturi hamu, disingkopi hamu ulaonta. Sahat tu ginjang, sahat tu bona ni ari, mauliate godang do dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna, amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, na ro mangadopi pesta saur matua ni natuatua nami on. Ndang tarsuhat hami pambahenan na uli, pambahenan na denggan saluhutna Marhite ulos sitor lambung, marhite boras sipir ni tondi, marhite tumpak panumpahion pangurupion, tung so tarsuhat hami do horongmuna i maradophon hami. Matua, tung dung ninna duhur, tioma ninna lote. Hata na uli, hata pasu, hata na denggan. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Asa marpasitungkotan ma sisabung na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di balian ma i antong margagat, alai di pomparan ma i mangalualu. Angka hata pasu, hata na uli na pinasahatmuna tu hami saluhutna, horong ni natuatua nami. Sai tangkas ma ampuonnami martonga ni jabu. Songon i ma pangampuon sian hami, apala boru ni tulang nami on, ba Tuhanta ma mangaramoti hita saluhutna. Amin. Hupasahat hami ma tingki tu hamu, asa hamu ma na mangulahon, mangula di huria nami. Partingkian on. Lewat, lewat terus. Kurang, kurang. Oke, oke. Asa taudut do hita, tapasada ma rohanta, martangiang hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Marende hita. Marende hita sian Wasiat nomor 334, ayat 1 dohot 2. Nasa jolma ingkon mate, ingkon laho sibutu. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Gabe bodo gabe bangke jala ingkon do malangke, asa sogot bangke i tu hasangaponna i. Didok haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipahehe Ho do Ibana sian hamatean tu hangoluan, asa dapotan hangoluan dohot hatigoran hami. Ai Ho do pangapul na so mangurupi hami. Tu Ho do hami marhaporusan jala marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni ngolunami sian tano on. Sai parrohai ma hami mamilani angka ariari ni ngolunami on, asa dapotan roha na bisuk hami, jala anggiat tarsungkun hami mamingkiri ujung ni langkanami sian tano on. laho manjalo tumpal hangoluan saleleng-lelengna, na pinadiri ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta. Amen. Keluarga na marhabot ni roha, keluarga na marsaor ni Tuhan Debata, na manungguli haporseaonmuna, na patuduhon haporseaonmuna di na uju ngolu, na uju ngolu, natuatuanta, di na natoasmuna. Eran hami do sian Pangkapon bindu 14, ayat 13, songon on didok disi. Jadi hubege ma soara sian banua ginjang na mandok, surathon ma: Martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i. Olat ni on tutu, didok Tuhan i, Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida na niula nasida i. Olat ni do sahat i. Di hamuna na, endenta ma antong na sajolma ingkon mate. Jala memang i do malua. Ndang adong jolma na boi menghindar sian na goarna hamatean. Sude do ingkon manjalo i, ise pe halak. Jala hamatean do dalanta laho manopot i ma nampuna ngolu on Debata Jahowa. Di hamuna keluarga na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Memang tutu molo tapaihutihut do tingki ni natuatuanta on, memang na loja hamu patuaturehon. Ya. Na loja hamu patuaturehon di tangga marsahit. Alai i ma na tingkina. I do sangkap ni Debata. Ingkon songon i. Sempat do na lahi tabaen natuatua on marulaon na badia. Ya. Termasuk na martuhan do natuatua. Jala pangidoan nami tu hamu na ianakhonna. Sada pangidoan satonga-tonga ni huria, asa sisada roha. Ya, mian manongtong hami di hamu. Ya, Situmorang, ya, sada ama ingkon jadi panutan, jadi contoh tu angka borumuna, tu angka laenmuna. Hata ni Tuhanta nangkaning mandok, martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i, olat ni on tutu. Didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida niula nasida. Segala sesuatu sudah berakhir, ya. Nunga sun diula natuatua on tingki ni ngoluna. Alai i do, tarida ma on di pudian ni ama on, songon dia hamu hapomparan. Boi hata ni Tuhanta, martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i. Olat ni on tutu didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida niula nasida. Amin. Martangiang. Hita sian Buku Ende nomor 331 ayat 1 dohot 2. Sai Kristus do ngolungku, laho mate untung do. Tusi do laho rohangku, tusi masihol ahu. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata Jahowa ma ho, laho ruar dohot laho pahompahompa saleleng-lelengna. Amin. Ditutup ma bata, samora hita, mari hita. Nomor 335 ayat 1. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu na dao. Ai lungun do rohangku mandapothon Debatangku. Habis baterai. Tulang Sinaga. Tulang nami Sinaga. Ndang adong. Iya. Di hula-hula nami. Tulang Sahuta, Tulang Sahuta. Tulang Sahuta. Adong, ini, Mas Ito. Oh. Na tua-tua ni huta na hudapot hami di huta on. Baru di boru, boru, boru. Coba baik. Baru.